والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, singajo indak ambo panjangkan mukadimah pandahuluan kato, karano maingek jo manimbang kito kini dalam keadaan suasana ribuik hiruak pikuak je. Mangko ambo minta maaf dulu, Bapak Ibu, karano suaro ambo memang sudah agak dilambekan dek Tuhan daripado malam tadi. Nah, jadi mungkin ambo ndak bisa mangaji lamo kalau awak mode ko. Yalah, bagubara aja bantuak di lua. Tapi bialah, ambo sabagai undangan tetap menghargai anda, khususnyo guru kito, buya kito basamo, Buya Ungku Sutan Malin Marajo Ramli. Beliau ini ndak asing lagi di ambo sebagai kakak senior, sebagai partner kerja, sebagai urang yang ambo contoh dalam mengaji lah. Selanjutnya yang ambo hormati tantu sajo para pemuka-pemuka masyarakat, angku mamak niniak, imam khatib, para pengurus musala Mardatillah Sungai Lantuang Kampuang Jambak. Maaf ya, Sungai Lantuang. Sungai Lantuang Kampuang Jambak. Maaf, karano sakali tu mancaliak. Khusus kapado kakak ambo, anggota DPRD Kabupaten Kota Padang, alhamdulillah baru sajo manyampaikan sasuatu hal yang sangat penting. Selanjutnya yang kami hormati, mungkin ado undangan untuk calon gubernur Sumatera Barat yang masih di jalan. Selanjutnya, bapak dan ibu, pemuda dan pemudi, adik-adik kami, TPA dan TPSA, santriwan dan santriwati, yang ambo caliak prestasinyo tadi ni, kalau ambo punyo anak tadi tu, Bu, ndak taraso payah malayia leh, ndak taraso batih pitih abih mambalanjo leh doh. Kenapa? Baru sagadang tu lah pandai jadi imam sumbayang mayik. Ado lo di kampuang sinan tu, lah jadi labai, ndak pandai mandi labai. Ado lo cek lai, lah baranak gai, urang lo anak e. Maningga induak e. Nan labiah afdal, kato Rasulullah, baiak tu berdoa, baiak tu main-main mayat, yang paling afdal adalah anak laki-lakinya. Kalau seandainyo yang tadi jadi imam tadi anak awak, lai sanang ati awak? Oi, lai sanang ati awak? Awak lo diarik e pulo. Alhamdulillah, Bapak Ibu, karano lai dakek ka surau ambo ya. Ambo jo tarmatai pasi, Buya, lah baduo anak ambo tamat SD, Buya, ka pasantren kaduo-duo. 600 ribu sabulan baduo, Pak, raso magiah pitih 5 ribu pagi sajo. Karano tiok 2 bulan je pondok, lapau ijazah 18. Bara santiang anak-anak tu. Sabulan uruih kapaik lapau e. Min dan ila, an dan ala, fi dan ruba, ba dan kaf dan lam. Sabulan santri tu. Ko anggota DPR baciek rapek uruih kapaik dek. Anu kan lalu tu. Awak juo galeh, awak juo. Awak manaiak namo anak-anak tu lah. Yo, kalau berpolitik ko harus ado yang dikorbankan. Nah, kalau manaiak sesuatu, harus ado yang diturunan. Nah, masa manaiak yang duo. Awak ngecekan anak awak sabulan baru lapa di uruih kapaik. Iko lah jadi anggota DPR, karano nyo ndak di pesantren kini doh, tu ndak takana dek doh. Terima kasih. Nah, oleh karena itu, mari kita bersyukur kepada Allah dengan ini mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Ndak amuah anak ko nian, pilihlah. Dan bersalawat kito kapado arwah junjuangan kito, yaitunyo Nabi Besar Mustafa Muhammad. Nabi Besar Mustafa Muhammad. Mukadimah, salam, salawat, ambo cukupkan sademikian. Janji lah kito arek, Padang lah kito ukua. Lah 2 tahun, Bapak Ibu. Tahun dahulu ambo lah diagendakan untuk hadir di sini, kebetulan bertumburan dengan jadwal kami umrah. Iyo, ya. Buya Ramli sendiri yang mengundang ambo tahun dahulu, kebetulan ambo pas bana jadwal keberangkatan ambo ke Tanah Suci. Maka Allah masih mengizinkan waktu, Allah masih memberikan kesempatan rahmat bagi kita. Maka hari ini nyatanya, walaupun hujan labek, tapi tetap kita bersemangat. Tidak lain dan tidak bukan, inilah berkat rahmat Allah Subhanahu. Nabi dilahirkan ke permukaan dunia oleh Siti Aminah atas dasar manfaat rahmatan lil alamin. Kenapo, Pak, rahmatan lil alamin? Karano di zaman Nabi lahia tu zaman namonyo zaman jahiliah. Zaman jahil. Karano jahil. Nyo lai duo, pianiang je kaduo. Karano zaman tu zaman jahil, mangko lahia Rasulullah mambawa rahmat kapado alam, mako sampai detik ini, Bapak Ibu, semenjak kelahiran Rasulullah sampai 2020 kini, semenjak 571 sampai kini lah 1500 tahun labiah kurang, tetap Muhammad itu memberikan rahmat atau menjadikan rahmat bagi awak. Ma contoh e, Ngku. Wakatu Nabi alun lahia, Pak, sagalo induak-induak kalau lahia ka taduya dikubuan. Kalau ndak tantu dek awak induak, seluruh perempuan. Kalau ndak padusi. Ni tantu dek uni padusi. Ndak, induak-induak. Ndak juo doh. Ado tantu dek awak ni. Oi, ni induak lai tantu dek awak. Padusi, bini urang, bini ambo. Ah, iyo ndak tantu dek awak bini ambo tu lah. Kalau ndak tantu dek awak bini ambo tu, kalau ingin jo tahu dek awak, caliaklah kalau ado secara langsung nampak ambo, ah, tu nyo ngaran. Yo, tu rumah ambo tu. Ndak namonyo, nan rumah ambo urang. Ndak ape tu doh. Ah, ulang baliak. Dengan lahirnyo Rasulullah, kejahilan-kejahilan ini dirubah dengan kekuatan kodrat dan iradat Allah, mampulah Baginda Muhammad memindahkan kebiasaan manusia yang jahil ini, dipindahkan kepada kebiasaan yang Islamiah, yang diridhoi oleh la ilaha illallah. Ulang baliak, la ilaha illallah. Sadu Allah, alah, la ilaha illallah. Pasan ke pengurus, Bapak Ibu yang berhormati. Tahun-tahun depan kalau membuat acara, tolong sadiokan sistemnya. Sound system, anu mano? Speaker system. Antu namo-namo. Iyo ko babahayo, Bapak. Aturannya Buya Ramli maharapkan ambo mangaji tadi 2 jam. Ka ambo agiah 2 jam satangah, Pak. Tapi dek kaadaan takako, tapaso sajam aja. Ya, sabananyo sistem ko bagus, Pak. Tapi di awak banyak, awak malimpah sampai kalua, tu mako ndak cukuik lai. Sabananyo kalau iko speaker dareh ko, cuma tukang anu ko, ha, tukang apo tu? Tukang gili. Ha, ado suruah lah, kalau suruah sia tu, aku rancak sistem. Nah, ulang liek Bapak Ibu. Lah, ambo ingin mayakinkan awak dulu. Dahulu ibu-ibu kalau lahir di zaman jahil dikubur. Kalau lahir sabalun Nabi jadi Nabi, perempuan lahir malu ibu bapak e. Malu e. Kini, Bapak Ibu, kok lahia anak awak padusi, baa dek awak, malu awak? Lai sanang ati awak? Lai bangga awak baranak? Baranak je tiok ari lai amuah awak? Baa ko indak? Di baa caro urang siko baranak? Kalau dek ambo indak pulo, Pak. Kalau lah baranak tu sakali baranak je, laki mati tu je lah, Pak. Tu baa caro e, baranak kini tu isuak ndak anak awak gitu loh. Oi, sagalo urang induak, kalau lah baranak awak sakali, laki mati baranak je tu je lai. Lai picayo awak? Tako kini je anak awak, isuak indak lai. Tahu kini nak ado je, isuak indak. Ba, iyo mangaku awak, iyo di anak awak je taruih laki mati tu nye. Kini zaman jahiliyah yang seperti itu sudah habis. Nabi datang, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Aku diutus oleh Allah ke permukaan dunia untuk memperbaiki akhlak. Akhlak baso Padang e kalakuan. Iyo, itu arti lo. Ajo urang mah. Urang Piaman tantu dah. Cicik gak nyepak awaknyo. Kalau baso Piaman ndak kalakuan doh, pirangai. Baa lah parangai angku, ah, tu. Datang Nabi, merubah kebiasaan. Pirangai itu definisinyo adalah kebiasaan hidup manusia. Itu pirangai namanya. Ado lo urang ko biaso, Bapak Ibu, tiok sanjo. Tu cek Johan Bien ada. Mentang-mentang awak tu, cek Bien apa ada. Lamah napa tu? Ah, tu parangai ndak elok tu. Kalakuan ndak elok tu. Ndak ado urang managak kini tu doh, dipadia urang aje. Tamasuak Buya ke lalu, ambo yang mapadia e. Main lawang je ka mati je. Bajalan, cubolah lah jalan lah kalah. Nah, main tatalua, tatalua ampek lah. Barati baru bayar duo. Bocik eh, main kali duo. Ah, itu tatalua. Beko lah kalah. Lah kalah mambayia tu. Ndak. Di ma talatak e gaso urang awak tu? Kalau awak di Minangkabau ko kan raso jo pareso. Sia bayia tu dulu, nak kalah malah. Ha, di ma adaik awak? Paja lah kalah, inyo lo suruah bayia. Kayo ndak ado baadaik sabananyo. Ado kecek urang ndak baadaik, inyo bangih lah. Ado paja sakali, ambo ndak basabuik kampuang doh, Buya. Nan indak baadaik ko baa doh, Buya? Ndak ado raso jo pareso, tu ndak baadaik namonyo. Ado sakali diundang awak lah sabulan, bisuak beko malam acara bisuak, telepon awak, "Ngko ndak di acara bisuak tu, ngko," aja. Ayo galak ambo dek paja. Sialah, bujua nyo ndak tantu dek ambo ketua. Kok tantu lah dek ambo nyo, mungkin lah badoso nyo dek ambo nyo. Tapi nyo ndak tantu bantuak women paja tu lo, antah urang, antah indak, ndak tahu apo. Iyo, kok disasir lah kini dek urang tu supayo diubah kalakuan, kan banyak siaran langsung, wah, Medan, Pekanbaru, Dumai, Jambi, Singapura, Malaysia, mancaliak adalah. Di mana saja Anda berada, anak-anak Minang, ambo khusus manyapo anak-anak Minang. Kenapa ndak ambo sapo Indonesia? Indonesia semuanya ko, bahaso ambo bahaso Minang, Pak. Medan, Bindai, Jakarta, di ma juo, ambo ngaji tetap bahaso Piaman ini. Ambo bangga dengan Minangkabau, Bapak Ibu. Kalau dapek bahaso Indonesia ko, bahaso Minang dek. Takana dek awak penyelamat Indonesia. Kalau ndak ado Bukittinggi, Pak, ndak ado penyelamat Indonesia doh, Pak. Soekarno, Hatta sudah diculik. Indonesia genteng. Orang dunia mengatakan dunia Indonesia habis. Muncul Bukittinggi Sumatera. Indonesia masih ada. Kami ada. Iko lah Minang, ado paja batino tadi kecek Indonesia ndak, Minangkabau ndak pincang garis. Iyo. Ah, Minangkabau tu lun Pancasilais, ah. Pancasilais lidah kecek. Ah, manggabuang Minang, sampai-sampai paslon gubernur nan lah ka mamiliah, maambiak partai, langsuang tangga sajo. Tapi awak partai ndak tahu lah awak tu lah. Nan jaleh lah tu tadanga carito dek awak. Kecek urang ado jawi ka bawah carito, awak ndak mangarati. Awak ndak ado bapolitik tu ndak tantu ambo. Langsuang dipoka dek Mulyadi, ingin baduo benih, ndak bisa lah. Wah, kau siang-siang ai kau sabuik je. Lama malu lah kampuang den je. Tinggi lah kau kampuang den je. Itu bahaso Piaman, eh. Kalau bahaso Indonesia, tangkok lah dah. Tapi kalau bahaso Minang, baco nangkok, ngarti, eh, tu. Wah, kau siang-siang ai kau sabuik mantu dia. Ah, kau lah mana saya, wah? Kalau labiah 300 sen, Bapak Ibu, ah. Ah, dia saya langsung. Urang ko lah lamo-lamo nunggu-nunggu, saya langsung nunggu. Salamo ko kami di YouTube-YouTube sajo. Kini diagiah kagandaan, langsung saksikan di mana saja. Tunggu kami bisuak Bapak Ibu di Medan. Tunggu di Jakarta. Tapi yo, nak mambuek YouTube itu ndak ambo doh, Pak. YouTube itu urang. Tu ambo ndak pandai lo magak ane, dah bilo dimasuak ane. Ah, ulang baliak. Kembali ke, ini juga akhlak. Ini juga tingkah laku. Rasulullah lahir ke atas dunia, mambawa urang ka agamo Islam. Ndak mode ko doh, Bu. Ko sanang ko. Lah dikumpuan dek Buya Ramli masarakaik, eh. Lah diundang sagalo pemuka masyarakat, diundang anggota DPR, diundang ahli fikih, diundang calon. Kami murah, murah. Se ungku manyampaiannyo lah. Nyo suko pakai se. Ko di kampuang ko pakai J. Ah, murah, se manyampaiannyo lah, urang lah takumpua lah mangango sudah lah. Oh, iko Muhammad Arif nan di YouTube tu, ye? Oh, iyo gagah kironyo. Di YouTube nan sagagah ko nah, di koro cak itam je bantuaknyo, ye. Mako merah bantuaknyo. Kiro baju merah. Iko maharago Buya Ramli, ye. Yo, karano Buya Ramli salah satu pekerja mutawif dan pimpinan di PT AIT Indonesia. Ha, nyo baru cabang siko, tu mako pakai baju ko maharago baliau tu. Tapi kok diagiah baju ko ciek lai ko mau timbul ko nyo. Alah tu, adiak-adiak ko saling mengharagoi. Di sinan talatak indahnyo hidup. Ndak sapasukuan indak, sakampuang indak, saya, ndak ado jalah ado hubungan, tapi sakaji iyo. Ah, ko nan dikecek dek tu satali nan sabana kuaik ka kandak. Lai satali kito jo kaji, lai ko mah tando yo, ka badikie wak beko lai. Liek buah mandanga badikie. Ah, lalu nak nyo, liek buah. Nyo dikie ko di dangan dasar ado. Kalau sudah tak cinta, kalau sudah tak sayang, janganlah kau katakan pada semua. Janganlah kau katakan pada semua. Sakali lai, janganlah kau katakan pada semua. Maksudnya, urang kalau lah ndak cinto ka Nabi doh lai, Buya, ndak kamuah gai mandanga badikie doh, ndak kamuah gai mandanga muluik ko doh, malahan dikeceknyo bid'ah. Haram. Kamaiang kini ko juo. Kek sia jadi, itu nyo tu nan mangecek anak Ramadan, ado lo tepi cewek. Ambo mambali masin digital koefisien tu patamo ka kanda. Apo suruah teh pie nan karajo, nan partamo Tuhan ko tatak di ateh langik, duduak-duduak kini je. Tsummastawa 'alal 'arsy, nyo iyo tantu lo dek pie surah nan tu dia. Ah, Tuhan tu kini lah barangah. Kiro Tuhan ko sudah mambuek langik ko latiah kiro eh. Kapaluah mungkin gaek ko mungkin mambuek langik tujuah lah. Tujuah langik dibuek bara payah ai tadi. Awak malah tujuah tonggak langik je awak buek payah awak. Pagi ni lu sudah deh. Hanyo mambuek langik tujuah, mambuek bumi lo tujuah, sia namo tu. Tuhan Allah tu. Ha, kecek paja tu, inyo latiah. Ha, kini nyo barangah teh. Tadi awak suruah dia jo nak paham tu. Dia jak tadi dia kecek dia jo macam cigak dia tadi. Ah, makasih juga. Iko nyo lah maundang saudara sakalian. Ujan labek lo tu. Ah, tapi urang lai rami jo. Kasian lo, hampir di sekolah semua. Alhamdulillah. Ah, lah. Ambo kalau duduak ko, bapak ko ndak, duduak ndak iko dia. Alah nan di kantua Buya tu deh, ya. Oke, kaum muslimin, jamaah ambo, jamaah Musura Kampuang Jamba. Ah, alhamdulillah, penuh semangat. Ah, anak lah mulai diam dalam mandanga ceramah kan, diam kan? Ah, cak liak dang ceramah aja lah lesu. Ah, main HP, main Mobile Legend je tadi, Mbak. Terlegend, terlegend, legend. Ah, ulang baliak kaum muslimin di mana saja Anda berada, umumnyo anak-anak Minangkabau. Kini kita lihat, Rasulullah itu mambao manusia ndak sasanang kito doh, Pak. Rasulullah tu mambao umat ka jalan yang diridai Allah penuh pengorbanan, meneteskan darah, meneteskan air mata, menghabiskan semua hartanya. Kalau ndak, awak mangambangkan agamo diagiah dek Tuhan harta. Walaupun kito ndak minta. Colah tanyo kapado mano sajo ambo pai mangaji. Lai pernah Muhammad Arif tu maminta upah? Tidak pernah. Kecuali kalau jauah ambo tanyokan transportasi, lai tiket. Tiketnyo pitih ndak maminta lah. Yo bana. Kalau seandainyo ambo ditugaskan mambawa urang siak, yo batanyo, urang siak e anam urang, oto carternyo sakian. Lah jaleh-jaleh tu, Pak, dikicuah urang jo ambo leh. Lah jaleh-jaleh urang siak baranam jo oto-oto e. Ambo dak suah lah karajo tu, tujuah jo ambo e. Ambo ndak kan haram hukumnyo seorang tuanku ceramah minta dana. Kenapa? Kami dibekali oleh Allah, kami dibekali harta, kami ado punyo rezeki. Ah, lah dibuek, Pak, anu e, urang siak baranam. Oto ciek, jarak tempuh e sakian 2 hari 2 malam, dana e 10,5. Lah dibuek, ado kicuah aja di manusia tu. Tapi ambo yakin, yukhadi'unallah, kecek Tuhan Al-Quran. Bahayo mangicuah mereka itu akan kembali kapado diri sendiri. Awak kalau mangicuah urang, jan arok urang tu ka tanayo. Awak tukang kicuah ko kembali ka awak baliak. Lai pernah mangicuah? Apo indak? Ah, dulu urang nan indak pernah mangicuah, ragu ambo ka urang nan baru tu. Nyo urang, Pak. Awak urang. Ragu ba, iyo urang ka? Lai pernah mangicuah? Ah, tuik. Alah, ilallah. Ah, ni. Kita kembali kepada tauladan Rasulullah. Kelahiran Nabi di tanggal 12 Rabiul Awal 571 Masehi, tahun gajah atau zaman jahiliyah. Itu dasar kaji kita. Nabi lahir tidak seperti kita. Lah cok sampai di surau-surau ko. Kalau awak lahia manangih, kalau Nabi lahia takbir. Nabi mangecek, Nabi lahia lah cukuik gigi sadonyo, Pak. Awak lahia lah bagigi. Sia nan alah, cubo tunjuak tangan. Jolong lahia tu lah bagigi awak. Kalau bagigi 2 ari umuanyo, baru dilambuik ni di induak awak. Barati gigi sagadang ko, ha. Ko nan ka mangunyah susu, eh. Baputuih je. Itu rasio Tuhan, bukan Tuhan ndak amuah magiah awak bagigi. Jolo lahia pi awak dek ka manyusu 2 tahun, tu gigi udah gigi duluan dah. Wah, munciang tu, eh. Tajam dah. Badariak putiang susu bajatuah. Astagfirullah. Celeh Nabi lah basunaik rasul. Dalilnyo ko beko dibaco dek buya kito riwayatnyo. Wa wada'athu sallallahu alaihi wasallam makhtunan mukahhala fi khila'ir waqari wal muhabati yujala. Ado buek lamang awak tu? Mana ado lamang doh, singgung sajo itu nyo, ndak sambung-sambung. Iyo, sabab tu barawi tu lah. Dilahirkan, wa wada' tu diwadakkan, dilahirkan, banyak makna dia tu mah. Dilatakkan, dikeluarkan. Rasulullah itu sudah bermukahlan, makhtun basunaik rasul. Lah basunaik Nabi nyo lo lahia, Pak. Awak lah basunaik. Anu nyo sunaik sagadang ko lai. Oi, Nabi nyo lo lahia lah basunaik, awak lah sunaik. Sia nan lah basunaik? Nyo lo lahia lah sunaik. Danga elok, Nabi nyo lo lahia ka ateh dunia alah disunat. Danga baik-baik kalimatnyo. Kalau kita lahir ke dunia, alah basunaik. Kalau kini, alah basunaik. Yo, tu nan dikecekan maikuik Nabi. Maikuik Nabi ko ndak samo jo Nabi doh, Pak. Kalau maikuik Nabi ko di balakang Nabi. Ado lo paja kini ko maikuik Nabi ko arah Nabi nee. Kalau Nabi bajangguik, ah, bajangguik lo, caliak ambo urang bajangguik. Sia nan indak bajangguik, tu ndak maikuik Nabi tu lai. Ah, tu macam, ah, kan macam itu sudah tu. Ndak sobok dek awak Firaun dah tongko. Gambar aja ndak sobok dek awak. Lai. Tapi ndak ado jangguik gambar aja, ndak sobok nyo lah pulang. Lah, ndak usahlah masalah jangguik, masalah sawah jingkrang tu. Lah lamo banca baraia tongko. Lah amba tu mah itu ka itu je. Ambo ndak manyabuik amba doh. Cuma ambo pingin jan ado jo baliak ambo siko. Ndak ado lai doh mambidiahan. Ko sasek, ko haram. Balabiah je nasi wak ciek di piriang je. Ha, haram. Kalau Nabi tu kan barasiah. Nabi ciek alah ado nasi tingga. Sabab zaman Nabi tu miskin. Kalau awak kini, Pak, sudah makan, kalau licin manyumpah samo. Ba tidak? Ciek jatuah rimahnyo baambiak juo ka nyo sabuik paja lah dia ciek. Ciek jatuah dah yang kumpuannyo lah je samo. Aturan ka turun tender di gubernur ndak diturun doh saro samuik manyumpah. Iyo, bisuak ko jadi gubernur sia deh, Bro? Jadi gubernur bisuak ko urang Piaman. Baa ko, ndak kan pernah urang Pariaman jadi gubernur, sabab nyo wakil je kaduonyo. Iyo jadi Sumar wakil, Ali Mughni wakil, mangawak. Ah, Buya Mahyeldi dah aja. Mahyeldi ndak urang Padang lah. Urang Bukittinggi lah nyo. Urang Padang sia jalan. Neh, ndak ado. Calon awak sudah pada dia. Ah, kini awak dek tahun politik, Bapak Ibu. Ambo ndak berkampanye. Cuma ambo berkewajiban dan bertugas menyampaikan kepada anda sesuai dengan mentauladani Rasulullah. Maka pemimpin itu adalah tauladannyo Rasulullah sallallahu alaihi. Sia nan ka dipiliah tokoh Islam, lah Islam ka ampek-ampek calon. Islam ka ampek-ampek. Sia nan ka dipiliah tokoh amanah, insya Allah lah amanah. Ado dipiliah tokoh Kalau piliah kampuang, bela kampuang, Tuangku, untuak iko salah. Kenapo, Tuangku? Sabab kalau nyo urang kampuang awak bana, kalau nyo ndak amanah, kalau nyo ndak sidik, kalau nyo ndak tabligh, kalau nyo ndak amanah, maka sansaro kito sa-Sumatera Barat gara-gara kito manolong urang kampuang kito. Ha, tu caro aja. Biapun di mana juo kampuang e, bara juo nomor porsi e, apo juo bantuak urang e, apo juo partai mandukung e, kuatialah. Yang penting kinerjanya pastikan mambawa kito, kampuang kito kapado yang diridhoi oleh La ilaha illallah. Ulang baliak, la ilaha illallah. Wak pilihan nomor 4 bisuak ko, Tuangku, santiang. Wak pilihan nomor 1 baa, Tuangku, jadi juo. Wak pilihan nomor 3 je baa, baa magak aneh ndak buliah juo. Ndak mamiliah je awak baa, Tuangku, ah, tu ndak buliah. Awak ndak sato miliah, Tuangku, ko nan Andi namonyo. Urang bai manyucuak tu awak indak. Eh, bisuak ko bebo, ambo tagahan yo. Jan pernah dicucuak-cucuak urang nan barampek tu, masuak tansi, cubolah indak. Nan ka dicucuak bisuak mato e. Mato gambar. Gambar e. Lah jalai? Lai jalai? Ah, silakan bisuak anda pilih menurut hati masing-masing. Tapi batanyolah kek buya kito. Di kampuang kito ko ado nan gadang e, ado pemuka e, ado niniak mamak e, ado anggota DPR e, ado wakil-wakil, batanyolah kek urang nan paham tentang itu. Ajan beko awak, awak lo nan payah e. Ado lo urang mangecek urang Andi, urang ka jadi gubernur manga waang nan itu. Oh, ini tantu dang, gubernur tu gubernur den. Tu bako den ibu dang. Kan urang lah ka bapangkek, yang penting waang tu nan ibu kecek dia. Ndak ibu ya, ko manantukan nasib kabupaten kota salamo, provinsi salamo 5 tahun. Lah, silakan Anda pilih. Tu, mali baliak ya. Nabi lah basunaik. Awak kini lah sunaik lo? Ha, lah sunaik. Nabi bajangguik. Awak lai bajangguik? Mangai dulu manjawab. Inyo lo nan labiah. Awak laki-laki lai bajangguik? Lai, cuma mangko abih dek bacukur. Alah, alah, berarti lai sunaik lo. Setelah itu kita masuk yang kedua, Pak. Rasulullah itu mambawa umat dengan akhlak. Dakwah Nabi banyak versi, Pak. Dakwah Nabi yang pertama sekali, dakwah ibda binafsika. Mamulai jo diri e. Ma contoh itu, Angku. Nabi mancontohkan akhlak mulia kapado manusia. Caranya begini. Suatu saat, Rasulullah setiap liwat, selalu diludahkan urang ka masjid. Satiok liwat, diludahkan terus. Tapi ambo ingin tahu, Bapak Ibu, jawabannya. Setiap orang ini meludahkan Rasulullah, adakah Rasulullah membalas meludahi orang itu? Kalau belum paham bahasa Indonesia, bahasa kita saja. Satiok Nabi liliyuan urang, kalau diludahi itu bahasanya Indonesia. Agak ragu se awak manjawab nampak di ambo. Satiok awak diliyuan urang, satiok Nabi diliyuan urang, ado tadanga Nabi mambaleh maliyuan urang tu? Kan iyo baso Minang nyo ndak mangarti tu nyo. Itu akhlak Nabi. Cubolah kean ka awak, kalau awak diludahan urang, baa? Oh, lu sudah carito dia, Tuanku. Setelah tiga kali tem urang maludahan, cukup keempat, orang itu libur. Lah duduak Nabi 5 minik, sinan lah jo tibo aia ludah. Mana ya? Kaifa? Haza, ini hari apa ya? Kenapa kok paja tu alun jo maludah namo lai? Wakatu Jumaik lah masuak, Nabi pai lai. Balek Jumaik, Nabi sila singgah di sampiang rumahnyo. Sampiang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, ya akhi." "Ah, aina? Orang rumah ini mana?" Urang rumah ko si Jadun tu. Sia namo ganti dia? Sekolah niniak mano sekolah?" Kato urang tu, "Ya Muhammad, malang lah dapek tulak, ujan dapek dibayia, Muhammad, sakik kareh paja, paneh badan." Oh. Tu baa kok engkau tanyo nah, Muhammad? Iyo, baa kok libur, bisuak ambo tiok lalu siko dapek ludah malah. Kini ndak ado diludah ni ambo doh. Kok ndak ambo, kok taruih ambo beko, payah mangaja ambo. Oh, sakitnya ya? Iya. Bergegas Nabi pulang ke rumah. Dicari makanan apa yang ada di rumah. Kalau nggak ada, dibelikan di luar. Nabi tasasak maliek, kembali bergesa-gesa ke mana? Melihat orang yang meludahinya sedang sakit. Tibo sinan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Caliak dek paja tu. Waang, Mek. Iya. Ah, kaba. Bunyi kaba, engkau lah duo ari ko sakik. Baa kok tahu engkau aku sakik, ya Muhammad? Aku kan lewat pagi juo. Karena aku lewat, ndak ado engkau maludahan aku lai doh. Aku batanyo kau, dapek kaba aku bahwa engkau sedang sakik. Jadi aku kamari maliek engkau. Iko ado korma lai ga ampek biji, makanlah. Paja tadi tangawo. Nyo paneh, badannyo paneh tu manganga. Alah, manitiak aia mato. Sungguh besar akhlak beliau. Salapiak sakatiduan saparjuangan jo ambo urang kaliliang ambo, ya Muhammad. Alun satu pun yang datang manjingok ambo, ya Muhammad. Engkau yang aku benci, engkau yang aku ludahi setiap hari, ya Muhammad. Hari ini engkau datang hadir menjenguk aku sakit, ya Muhammad. Pilu sabana ndak dapek karaso. Nabi Muhammad mancaliak paja takah tu lah agak tu. Apo nan tangihan? Kok ado aia ludah, disuang ludah, liau dah baa aia lah. Manggarau nak kau paja. Ya. Ah, kecek Nabi. Ko aia putiah, minumlah, untuang-untuang cegak paneh tu. Bismillah. Ayo gak dingin gak sih. Nabi makai aia putiah barati. Ah, ko dasar e paham mangko urang kalau yakin ka Buya, kalau mato unak e, anak e, paneh badan e, kurang sehat e, sakik kapalo e, tolong Buya. Ambuih aia Buya, kirimkan doa Buya. Anak ambo di rumah sakik Buya, disuruah ambuih dek guru tu. Aia tu. Insya Allah, kandak buliah pintak balaku. Badan dingin, badan tawa, parasaan sajuak, mukasuik sampai di ama pacah. Mako bisa, ndak Buya ko nan santiang doh. Allah memberkati, karano banyaknyo kalimah, karano barasiah dirinyo, permintaannyo dikabulkan oleh la ilaha. Tu baru Buya, baru Tuanku, baru. Baa kiro-kiro kalau Nabi, cegak kiro-kiro apo indak? Oi, kalau Nabi manawan cegak, kiro indak? Kalau kahandak Allah cegak. Cuba jadi ada tokoh. Akhirnya, dakwah Nabi tadi berhasil. Urang nan paliang kurang aja kek Nabi Muhammad masuk Islam tanpa sogok, tanpa kecek, tanpa pasan. Awak kan pasanan. Eh, paja tu kurang aja, nan muncuang nan tu kecek angke lah. Kadang tu dek wajar, eh. Ado ndak ado dayung dek tu? Ah, kayo aja lah. Masa siang, muncuang badan tu kecek angke. Ndak salamaik iduik, eh, bang. Acok-acok nah tu dulu, paneh kan? Ah, tu model awak tu. Ko Nabi ndak bijaksana. Urang nan paliang angek-angek, nan paliang bagapi-gapi, upek lah jadi aia. Nyo paneh, ati sakik cegak awak. Ah, diagiah aia. Wakatu sakik cegak, eh. Lah cegak, eh, amuahnyo kurang aja ko baliak. Nyo kurang aja lo, padusi aja paja tu. Astagfirullah. Ini akhlak Rasulullah. Allah. awak ko ndak talok mode tu doh. A sabab, karano awak ndak sabandiang iman awak jo Rasulullah. Mangko ndak lo ado ujian mode tu diagiah Tuhan ka awak doh. Nan mode tu. Mari kito dunsanak, iyo ka batauladani Nabi Muhammad, wak. Ko lah mulai maleh yang jingok. Ba, iyo ka baturuik Nabi Muhammad. Iyo ka batauladani Rasulullah. Iyo ka masuak awak ka narako. Kalau ka sarugo, cubo iyo cek saudara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin ya rabbal. Wahai ya Allah ya Tuhan, di dunia ini sanang, bahagia, damai, tentram, ya Allah. Wa fil akhirati, dan di akhirat, ya Allah. Sanang lo, Nek. Bahagia lo, Nek. Wa qina azab, dan tapaliaharo lo, Nek, dari narako. Kan iyo itu niaik awak. Iyo bana lah ko. Tapi ingek Bapak Ibu, apak-apak ndak tahu je, kalau dia jangan caliak ka mojo tigo. Jadi, Bapak Ibu, mungkin mangaji ambo cukuikkan sademikian. Karano urang lah minum kopi, mungkin lah paleh mangaji. Maaf, Buya, karano minum kopi tak dapat, maaf, maaf, Buya. Cubo ambo pakai dulu, Buya. Minum mak nyo kopi mangaji. Tunggu santai dulu, dapua, yo. Lah litak bana, Pak? Lah litak bana? Kalau lah litak doh, ambo minta waktu 10 minik, yo. Kalau ndak tamaik lo sampai Nabi maningga, beko ndak rasuah lo, Buya lah payah maundang ambo kamari. Ambo carito muluik ko, Pak, mulai Nabi lahia sampai Nabi innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mohon sagalo kamujo buliah dimakan di dapua. Sia nan ndak pai kamujo, pai dapua. Kopi kan ado tu, Pak. Silakan dicicipi kopi-kopi dan teh nan banyak ado. Nan indak ado, tahan je samintaro. Kaum muslimin nan di lua jo di dalam, di media, di mana saja Anda menyaksikan acara kami hari ini, banyak bana langsung. Masuk kito nan kaduo, ini akhlak ibda binafsika, mulai dengan diri sendiri. Yang kaduo, model Nabi mambawa umat, yaitunyo mananamkan raso kepribadian yang tinggi kepada seseorang dengan akhlak dia. Bilo tu ko, tadi Nabi lah lahia, umua 13 taun dapek gelar Al-Amin. Sia gala Nabi umua 13 taun, labiah kurang Al-Amin. Ulang baliak, Al-Amin. Sakali lai, gala Nabi Al-Amin. Lagi, Al-Amin. Artinya yang dipercaya. Orang yang amanah. Amanah ko lah sarek iduik yang paliang matang. Anak awak ka marantau. Ndak usah agiah pitih modal 10 juta, Pak. Ndak usah agiah ilmu tinggi-tinggi bana. Pi pasal lah, yuang. Nak, piak, anak umi, anak buya. Kalau kampuang urang nan ka dituju nak, ciek sipaik ka ditanamkan. Apa itu? Engkau harus bisa bersifat amanah. Amanah artinyo bisa dipercaya. Jadi aja tukang ojek, jadi tukang parkir aja jadi dengan tukang tu nyo. Tapi engkau amanah, terima keberhasilanmu di dunia dan akhirat, nah. Tapi jadi presiden engkau, jadi gubernur engkau, jadi bupati engkau, jadi antu bilau, jadi apapun, jadi-jadian, kan? Lah jadi palese, lah jadi tantara, lah jadi anggota DPR, lah jadi anggota DPR provinsi, lah jadi pusat, lah jadi menteri, lah jadi, ayo, ya. Tapi indak amanah, kamu akan sengsara juga, Nak. Alah tu ka anak. Ambo ka surau je, Nak. Kalau untuak balanjo banyak pitih, Nak. Tapi beko kalau ilang kukuo no kunci pondok pesantren tu, ciek gara-gara awak maambiak, sakik tamaik di pondok pesantren tu, tasabuik jo awak urang tukang cilok kukuo. Pantangan pesantren tanyo ka buya tu, duo langsuang diusia kalua. Nan partamo, badapek mancilok, langsuang bakalua dari pesantren. Nan kaduo, badapek bacewek, bakalua langsuang dari pesantren. Walau hantu ayah nan masuak tu. Tanyolah buya awak, maaja pesantren awak. Duo bak nan dilatiah keras. Mancilok, maliang itu dek ndak amanah. Nampak kunci urang tabukak, diresek, ado urang. Apo dalam lamari tu? Oh, dalam lamari ko apo? Pitih, kan tahu dia lah. Ndak amanah. Ah, badapek mancilok, terbukti, langsuang diusia, ndak ado maaf tu, Pak. Ah, tu kalau dibuya tangkap, dia anu dibuya di sekolah, di tujuh tu. Nan kaduo, bacewek, bermuda-mudi. Mako diusir dari pondok pesantren. Kenapa? Mencemarkan nama pondok, mencemarkan nama buya, menjadikan ilmu di pondok itu tidak berkah. Itu bana rasio kaum muslimin. Ah, ini ditanamkan oleh Rasulullah, sifat amanah. Jadi, apo juo amanah? Rasulullah di hari akhirnya, di umur-umurnya tua, ado, Bapak Ibu, di pinggir kota, seorang Yahudi buta. Urang Yahudi ko buto, tapi cilako. Ado lo sahabat Nabi buto, tapi santiang. Abdullah bin Umi Maktum ko, ya. Elok tu. Sampai-sampai Bapak Ibu, nyo ndak nampak mato e doh, kalau ndak ado urang mambiang musajik doh, payah itu se berjamaah. Ado suruah ajo dek Nabi salat berjamaah tu. Ah, kecek urang nan ndak paham, ah, sedangkan Abdullah bin Umi Maktum lai disuruah Nabi berjamaah. Awak mato tarang, ndak mau berjamaah, wajib berjamaah, kecek. Salah! Anda salah! Anda salah, keliru total! Salat berjamaah hukumnyo sunat. Salatnya yang wajib, berjamaahnya sunat, kecuali hari salat Jumat lo nyo ndak kasari dah. Awak patang ko di Pakanbaru didebat dulu. Berjamaah tu wajib, Ustaz, je. Ayo, awak dek lai ado ditunjuak ambo ya saketek. Ayah ang wajib, je. Yo, kalau nyo salah tu wajib kareh. Kalau ndak, awak dimakan, eh. Nan wajib tu sumbayang, eh, nan berjamaah, eh, sunaik. Abdullah bin Maktum ni kecek, oh, Maktum tu mah suruah Nabi berjamaah, nyo buto tu kau. Nyo dak, awak ndak bangun assalamualaikum, assalamualaikum, awak ndak pai lai kito liek. Lah nyo, eh, saya kena liek. Ha, tapi punyo sumbayang jamaah lah liek. Ha, jan hukum diubah. Islam punyo hukum ampek, Pak. Quran, sunnah, kias, ijma. Ciri-ciri urang nan maubah-ubah hukum ko, Buya, ciri-ciri e inyo Quran jo sunnah je picayonyo. Ijma ndak ado dek doh, kias ndak ado dek doh. Tu baa caro ka Makkah lai? Nabi dari Madinah naiak haji ka Makkah naiak apo, Bapak Ibu? Naiak oto, naiak unto? Naiak oto apo? Awak dari Madinah ka Makkah naiak apo tangah? Jo Buya umrah, naiak dari Makkah ka Madinah. Oto awak naiak. Nyo alun pai doh, oto lah je. Ado, Pak, oto lah limo ringgit, ado, Pak. Ah, tu kias namonyo, Pak. Dikiaskan Nabi dengan onta, kito dengan oto. Alhamdulillah, kurang. Ah, kecek ari tu lamo na mangaji. Baik, Ibu. Taruih. Ari ujan bisa ditaruihan. Lai tadanga. Yo bana lah ko. Yo bana hebat Buya Ramli. Bisa mangumpua urang sabanyak ko, ari ujan labek amuah jo ka surau. Iyo, tu kan ndak sumbarang urang lah mangumpua. Allah, Allah. Kini kito tinggalkan masalah hukum. Hukum ambo jaleh baliak. Solat Limo kali samalam, hukumnyo berjamaah hukumnyo sun. Kalau wajib berjamaah ko, Pak, kalau awak bajalan baoto sorang, baa awak sumbayang? Tu tapaso dicari urang dulu ka sumbayang awak. Ndak baa sumbayang. Wah, surang ai, model apo, surang ai ka Padangnyo. Tarimo awak sumbayang lai ko. Urang lah sumbayang sudah lah, eh. Tu tempo sumbayang lai. Baa sumbayang tu, urang lah ado kawan dah. Tu lah jadi lai. Malah, rancak bajalan, jalan bae ko. Awak jo urang umah pai tu ko, kadang urang umah tu haid. Bawa tu dipasuak, ndak usah ko haid lai, sumbayang lah, kata cuba. Ah, lah jelas. Terakhir, ambo ulang baliak. Solat hukumnyo berjamaah hukumnyo sun. Sai. Jadi, Yahudi ini kembali ini menanamkan raso akhlak hebat kapado manusia. Yahudi ko, Pak, karajo e di zaman Nabi tu, karajo e mancaci Nabi. Muhammad ko gilo, ah. Inyo tingga di suduik kota Makkah. Satiok Nabi liwat, ndak nampak gai dek doh, pokoknyo mangecek taruih. Ni ado jo urang nan lalu. Oi, urang kampuang, kok sobok dek Muhammad, Muhammad tu urang gilo. Oi, urang kampuang, kok sobok dek Muhammad, Muhammad tu stres. Oi, urang kampuang, kok sobok dek Muhammad, Muhammad tu nyo lah tasapo tu mah. Agamo baru kan dia jajah neh. Agamo alah ado, manyambah patuang, manyambah baralo, manyambah manata, sagalo macam. Kecek urang Yahu. Dek nyo buto. Nabi paibo, Pak. Tibo di rumah, diambiak dek Nabi jo kudawan nasi sapiriang, tambah sadiao ulama, dibawo ka rumah Yahudi tu. Kan, Pak, yo, dek payahnyo buto bagesek-gesek, disuruakan dek Nabi tu. Satiok ari, satiok hari, sadang disuruakan Nabi tu, dek Ji, kecek Muhammad tu. Nyo lah tahu sudah Muhammad ko dah. Sia, Bang? Awak mah pemuda, awak mah urang Makkah. Wang basalangkah eloknyo, waden antaan nasi e. Iyo, tapi ingek dek ang, kok basobok dek ang Muhammad, tolong ang bahe bajalan tujuah kaki. Iyo, tu. Iyo, makan dulu, Pak, beko diuruih Muhammad tu. Disuruah Nabi. Aman. Tapi lalu agak tacakiak, ado agiah aia dek Nabi. Alah danga-danga ngecek den tu. Kalau basobok dek ang Muhammad tu, Muhammad tu stres dek ang tu. Ado suruah, makan dulu, Pak, beko si Muhammad tu. Alah kanyang ko, eh. Muhammad tu dek ang nyo anak Abdullah dek ang tu. Muhammad tu anak Aminah dek ang tu. Inyo tu sabana lah tele dah mah, mambawo agamo tantaha je ka kampuang. Di tangah dek ang tu. Iyo, Pak. Pai lo Nabi. Tiok ari Nabi maagiah makan, dek inyo buto, ndak tahu e masuak iko Nabi lah. Itu je pamuncuang tadi. Sakali lah tarakhir, kok dapek dek ang nai Muhammad tu, nyo suruah dek Nabi makan, jan Muhammad tu, paling nampak dek Pak Muhammad tu. Indak. Nampak dah, anak jalai kini ko waang, apak makan lo. Lah, wih lo baliak, wih lo baliak. Ado mani ni, dek ang kok dapek Muhammad tu nai mati nai. Kecek e. Lah tiok ari Nabi maanta nasi. Sudah tu malang dak dapek tulak manjapuik aia, dek karano lah akhir hiduik Nabi. Akhirnyo malang dak dapek tulak, tibo janjian tapek 63 tahun. Nabi innalillahi wa inna ilaihi. Nabi maninggal, siapa yang jadi khalifah? Sayyidina Abu Bakar. Siapa Abu Bakar itu? Mintuo Rasulullah. Siapa anaknya? Siti Aisyah. Lai tahu Siti Aisyah? Aisyah lagu Nur Jani tu. Aisyah, sah, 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 itu. Itu dah. Aisyah radhiyallahu anha, radhiyallahu anha. Jadi, Abu Bakar jadi khalifah, Nabi lah maningga. Lah jadi khalifah Abu Bakar, sagalo kegiatan Nabi lah diandel oleh Abu Bakar, sagalo perbuatan Nabi lah dibuek di Abu Bakar. Karano istri Nabi yang ditinggalkan adalah anak kanduangnyo, ditanyoan, "Ya Aisyah, ya Ayahanda, ada apa, Ayahanda? Kamu kan sadari bahwa saya sekarang sudah jadi khalifah. Iya, semua pekerjaan Rasulullah salah saya andel. Karajo-karajo Nabi sudah den karajoan, wahai Aisyah," kato Abu Bakar, "kiro-kiro apo lai nan alun ambo karajoan?" Ah, takana dek Aisyah. "Oh iyo, ado, Yah. Ado bana ciek, Yah, karajo Nabi nan alun Ayah buek lai. Ado, ado Yahudi di suduik kota tu nah. Buto. Tu baa Yahudi tu? Biasonyo Nabi tiok ari Rasulullah tu mah, Yah, maanta nasi angkin." Kalau sahabaik namonyo khalifah mah, tantu maikuik Nabi, ndak ka dibantah tu doh. Ndak dibantah tu doh kan. Oke deh. Bisuak je pagi lansuang diambiak nasi sarapakan, diantaan ka urang Yahudi tu. Urang Yahudi tadi lah batanyo-tanyo lo, kama lah paja nan maanta den nasi ndak tibo-tibo. Kama ko lah, iyo lah mati atau talantak di oto puso ko lah, atau pai jo Ungku Muhammad Arif, baa caro. Ah, dek bamandi-mandi urang buto tu sorang dalam pakanai nyo buto, Yahudi tadi. Ah, tibo Bakar, "Assalamualaikum," tibo Bakar. Mandanga "Assalamualaikum" tu, Yahudi tu aniayo. Siang je. Wah, Yahudi tu salah kan, coy. Soal. Ko jatah nasi. Ah, lai tibo. Ko nasi, Pak, makanlah, kecek Abu Bakar. Oh, ndak mode tu biaso do nan basuokan, kecek Abu Bakar. Wah, buto maingkek lo den anta. Lah den anta nasi basuokan lo diang ne. Makan je lah, cek Abu Bakar. Ndak bisa. Ko pasti ko. Pasti ko nan maanta nasi ko ndak urang lun. Lai tahu urang ndak? Ko basobok dek Muhammad, dek Muhammad tu gilo tu. Kecek. Tu lah sabuik ayat je tu muncul je. Ko sobok dek Muhammad tu, Muhammad tu stres dek tu. Muhammad tu ubah agamo awak. Muhammad tu sagalo macam. Abu Bakar lah. Pancung bayang eh. Jan mangecek Muhammad-Muhammad jo, gaek. Makan nasi tu. Ndak, aden basuo aje. Nak kecek Yahudi tadi. Alah gaek ko dasar urang ko. Lah kito. Ah, kalau baitu barati engkau ndak nan maanta nasi ambo biaso deh. Iyo indak. Siapa engkau? Ana Abu Bakar Siddiq, khalifah. Oh, Abu Bakar ang kiro, iyo patuiklah. Kalau paja nan maanta patang tu yang disuok ane den dia. Den pasanan ke Muhammad gilo, Muhammad tele, Muhammad andie je den. Ah, ko waang ndak mau manyuokan, patuiklah ndak waang nan maanta kiro deh. Ah, tu baa. Kini karano waang nan maanta Abu Bakar, cubo agiah jauah den, paja nan maanta biaso itu kama? Eh, Yudi, nan maanta biaso tu lah maningga. Inna. Tangango mandangar. Ah, sia paja tu nan sabana? Ah, nan maanta engkau nasi, nan manyuokan engkau tu, wahai Yahudi, itulah dia Muhammadur Rasul. Tarang ah, taduah.